Зеш кер агрофирмасының Севелей бүлекчесінде узган ғасырның 70-80 еллар сыйыр саушылар үшін ғадеті болмаған экскурсия. Бүгін алар үзләрі құл білен 25-әр сыйыр сауған чоқларын еске түшіріп, қазіргі іш шортлары білен тонышалар. Орада йоратқан ішлеріне йортышар ғасыр ғымырлерін сорф еткенлері де бар. Татьяна Петрова сыйыр саушыларының жырлашып ішке баруларына қызығып, 16 яшында мектептен оқуын ташлап қайтқан. 47 ел фермада ішлеуде өрінде сыйырын да сауған ферма мүдері болып ташлеген малпа табибы да болған. Жырлап қайтқан тауышыларын ішітеп, жырлап жүріге қызықтым. Мектепіне ташлап қайттым келейден дайарты болыр үшін. 16 яшымда міне. Әне әйтті сенің мен бәлі кейдер енді, әне әйтті мен әй қызым, бігерек құлларында жоқ, нешік сыйыр сауарсың деп әйтті тұрған әйе. Шушылай, әй мен әйтті, әне әйтті, бүгін үйтеблен тұруға бірер дайарқы келмесе жарар әйе, мені шақырылар деп сүйіріп жүрдім. Дайарқыға мен әйтті, мені пеналсалар жарар әйе. Бүгін енді яшьләре дә 70 белән 80 арасында. Шулай да хәзерге хезмәт шартлары белән танышкач, эх, бер генә көн эшләп карыйсы иде. Без яшь чакта мондый фермалар булмады, терлекләрен дә үзебез ташып ашаттык, сөтен дә чиләкләп ташыдык дип уфтаналар. Авыл хуҗалыгы идарәсенең терлекчелек бүлеге башлыгы Шафик Хәмидуллин аларны терлекләрне тоту, ашату, ортым һәм үрчем алу өчен тудырылган шартлар, бу уңайдан кулланылучы яңа технологияләр белән таныштыра. Менә бу реагент, ана шул сөт саугачы менә шулай иттереп, пыш иттереп шунда тамызгыла. Шул әйберге. И мастикмы, юкмы икәнен, менә шушылай иттереп агызып, кәрнәнигә, и кәрнәне имене тикшерәләр. Сәүле товарлыклы сөтчелек фермасында бүгенге көнгә 820 баш мөгезле эре терлек исәпләнә. Саум сыерлар саны 448. Тәүлегенә 5000 килограммга якын сөт савып узаталар. Бу бер сыерга 14,7 килограмм дигән сүз. Терлекләрне кышлату өчен мул азык базасы булдырылган. Они вот все в достатке, полуторагодичный запас кормов в районе, и в этом хозяйстве тоже так же. Благодать доярка в настоящее время. Бір ұшырашу өзі бір ғымыр дейхуалық. Ескі Маврин хәм Сөйелей ауылларында яшеуші ветеран сауымшылар, ферма білемейлер бұйлап саяхаттен, заманша іш шортлары хәм технологиялар білен танышудан, бір-бірсі білен көрішуден қанағат қалдылар. Жетекшілері кіл келіп тұралар енді біздің глава администрациядан келелер бетінде бітінсі, оларға да рахмет енді. Шушы фермаларын жеткерген үшін барысын адамына, бітін жетекшілерге рахмет. Енді шерге әгіне бұсын ешу шу фермаларды да тағын мен әдім. Қазір бет технология әлі, мен бет асиминаторда болып үшредім, ола баран көзім жүрдім. Әйе, мені қазір асиминаторға, әйе, мені қазір біздің нейбарында асиминатор, ола баран қызы бүтінсі айры, бүтінсіне бар, шоның қалды күңілішлерге. Күшілерінің жәлләмешігіне мені яхшы инде, шартлар әйбәт. Район башлығы инициативасы буенча оештырылган очрашу соңрак шәй табын янында дәвам итте.